Ang bo nukha abono social media ni bisingtwi, abo Kok Tripura ni bisingtwi ang kaisa bo nukha, Facebook page o nukha je fishery ni bedek twi ni je wal ni je officer rok mo hai khe office paithakma yago hai khe office cholakalino borok chuak nwngwi nai mo hai wnglai mani. Tabuk jora aboni kunu proman bo ang nukya kho, tamo khe ang lai thangnai salni swkango ang chini EM, fishery ni EM borom gwnang Rajesh Tripura bai CM ni chamber malai khe ang bono swngkha je o kok sisamung sijak tongmani amo bo hai nwng todonto khara khlaikha bo omtwi wngkha hinwi swngmani bo abo sao ani thani tabuk bo proof sokpaiya kho. Tamo khe ang ani bektigoto naising nwng swngkha bai as a chairman wngphuru wngtwng hai khe bektigoto hisabe twmungno amo hai wngwi tongkha hwnkhe to a officer ni birudde chwng kwrak majra chwng ma bernai, tamoni hwnkhe office cholakalin to omo hai khe chuak nwngnani kok ya. Bo twmungno omo hai chuak nwngwi tongkha, a officer no chwng suspend, immediately suspend ma khlainai. Ar twmungno officer wngwi tongkha chwng tonai ani habanogo ang thangwi tongo, chini EM bo bini samung khai tongo. Twmungno borokno khogwi, borokni chini EM tei officer kotorni mokolo khogwi huijagwi bo twmungno amo hai wngwi tongkha, amo to belaino chaya wngnai. Ar twmungno omoni bagwi nai ang EM bai bo personal kok salaikha, bono saka je bo omoni twi nai bo todonto khlainai, abo soi soi da wngwi tongkha, ar twmungno wngwi tongkha, bo niji bo Kok Tripura ni somoi bai kok salaikha hinwi sao je amo hai tongwi tongkhe, a je proof video tongwi tongkhe, ano rohordi hinwi chini EM samani kok abo. Tei ani bektigoto ang omono sanai twmungno kebo officer sudu omo hai mal mata bedek hai khe tei kubun bedek phano wngthung, twmungno kebo officer omo hai wng tong hwnkhe ang tabuk norokni bising sana muchungo kwrak bono ang khorang kotor khe sana muchungo je omo hai wngkha khe twmungno chwng tei kebono chwng nakhna glak, chwng bono dakti immediately chwng bono action nahnai, suspend khainai chwng bono. Kok Tripura channel abo kubui kok, abo chini Kokborok ni bisingo chwng puila bono chwng saimang kha je Kok Tripura channel. Aboni owner khe chini borom gwnang EM Kamal Koloi. Tabuk amo to bini bektigoto channel da hwnai, tabuk tamo hwnai abo ang saimaya ang. Bono to ang bono bo bai jephuru kok salai phuru to ang bono bini Kok Tripura ni kok thaisingno sobo salai jaya kho tabuk jora. Tai wngkha abo saboni wngkha bai je Somir bo chalok tongo tabuk naki, chini ata Kamal Koloi khe bono yaphar subida rwkha freedom babe chaloknani bagwi, abo to borokni bisingni bepar, abo to chwng saimaya. Tai khe chini party bai Kok Tripura ni kunu link kwrwi khe je bo EM wngwi mano bo chini ADC haphangni, phiya ba Kok Tripura abo bini individual channel, abo agi bo tongo, Tipra Motha finance swkang bo tongo je omo chwng bai phwrwngjagwi hai khe ba chwng bai dagijagwi khlaimani channel ya, totally Kok Tripura abo chini channel ya. Kok Tripura simi ya, chini Motha ni kunu channel kwrwi tabuk jorao. Tai wngkha abono ang sana muchungo, abo ang personally abo ang Motha ni party ni wngwi swngwi manglak bono, tamo ang personally malai khe ang da Kamal no obono swngnai je tabuk je bini channel ni wngwi nai, nwng to khoroksa channel ni malik ba bubagra ba nwng channel ni nokphang ba, je nini channel ni bisingtwi omo hai tongno lukurok call sichawi tongkha je jaga jaga malai khe ano norok simi ano omo hai khoroknwi khoroktham lukurok ano kok swngkha je omo to chini EM da Kamal ni channel hwnkhe bo da city tei omo hai rok khlai tongkha na, bini channel TRP ni bagwi da mo tin tongkha, abo tang saimaya ang personal bektigoto tabuk jora kubui kok abo ang bo bai kok salai jak o matter no tini tei tabuk ang o kok silchajak kha ba tabuk norok bisingtwi bo swngmung achai kha ba ang tamo bono personal malai khe ang bono swngwi nai. Jephuru kwtal EM chongjago aphuru jephuru nini department no twinai odol bodol khlaijago aphuru to kebono kha hamya wngwi ba kebono wngwi amhai to ani thani knowledge o kwrwi je kebono jor khai segwi najakha ba amtwi jeta ang sima jora twi chini Maharaj ni knowledge o tongwi no jotono no borokni khukphang naharwi no aphuru sabono sabo department rwnai tei kwcham sabo yakarnai abai khe salaijagwi no aphuru department kwtal chini tabuk da Kamal age ADD ni tongo bini thani o abo tabuk chini EM Rajesh ni thani rohorjak. Khe ang je kha chongo aro kunu kha hamya wngjaknai ba bo bini ADD department bini yaphangni kepre thaka hwnwi no bo kha hamya wngna hwnwi ang kha chongya. Tangkhe lukurok to omo hai wngwi tongkha kwbangma no swngmung achai mano ba bwkhao swng wngwi mano je maybe jor khlainai chini EM Kamal Koloi ni yakni je department tongmani abono bini thani rijak hwnwi bo kha hamya wngmani hwnwi tabuk je swngmung achai tongo. bo phano mo hai khlai tongo hinwi lukurok swngmano. Tamkhe ani bektigoto bo khe omo hai le wng langna, tamkhe abo bini chinta komole khub khangna harino mane kuno oro kha koile wino aphuru bono department bono bagwi. So ang uansugo je omo hai wngthani abo bini yagrok tonglangna hinwi ang uansugo. Tamkhe lukurokno obono ang koina muchungnai confusion wngjaknai kok kwrwi je tamkhe chini jephru phano jesa haphango phai tong hwnkhe baksa je chini je haphangni je staff hai khe chini je officer rok jotono je Tipra Mothani supporter wngnai abo boya, engineer phano wng thung, baksa maybe bo chini birodhi party ni borok wngwi mano, kubun party no support khainai wngmano khe chwngno sidi tei chini party no bodnam khaina bagwi be ADC haphang tabuk Tipra Motha chalogwi tongo, abono chwngno luku bwskango hamya sijakna bagwi omo hai sorojontro wngwi mano, ang amtwi uansukgo. Ani knowledge le room kwcham da kwtal ang saimaya, tamni khe abo ani je ani haba, ani office ni abo dayarok khobjakya, haikhe omo ayang Gondasora ni bepar abo ang niji bo baithang kwrwi, so abo ang room kwcham da kwtal abo ang comments khaimaya. Bisingtwi borok bai kok lama salainai chwng borokni wngnai, bitingni wngnai chwng samung khlaikha hinwi lukurok chongkha. Ang oro sanani muchungo je chwng twmungno BJP ni B team wngwi samung khlaikha, khlaino tongkha hwnkhe, eba chwng khlaikha hwnkhe, chwng tini chwng Bidhan Sabha eba khe Tripura government ni haphango chwng achukjak wngkha, chwng tabukbo Tripura ni Bidhan Sabha o hai khe chwng tabuk je Rajya Sarkar ni wngkha o chwng pradhan birodhi team wngwi chwng eba khe party wngwi chwng tong tongo oro, aro to chwng twmungno B team wngwi samung khlaikhe to chwng election pai paimani yagulo chwng montri sabha o gothon wngkhe chwng habwinai borok baksa alliance wngwi nai chwng tini chini party ni wngwi nai chini MLA rok tini minister wngwi tongma khamu, even chwngno offer rwi tongo borok tabuk bo agi bo rwjak je election pai phaimani yagulo bo saka je chwngno montri o phaidi chwng norokno montri rwnai hinwi. Phiyaba chini party ni naharmung, chini Maharaja ni naharmung to chwng montri khoroktham khorokbrwi no montri rwinai, borokno sara jibon bagwi bono aram tongthok khe rwnani bagwi chini to je 13 lokho, 14 lokho Tiprasani je thinangno twinai, chini next generation no twinai, chini bobiswt no twinai Tiprasani yok samrani abo se chini samung hinwi ang je chwngno kok silchanairokno obono ang koi sanani muchungo je chwng BJP ni B team ya, chwng twmungno B team wngwi tongkha, chwng tini norok chwngno haphango Rajya Sarkar chwng montri sabha o chwngno achukjak nukha, abono ang sana muchungkha. Naidi, LOP hai khe ba chini leader, opposition party ni je leader, chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma je khorang tisaya, ang abono gosi sugwi naharmaya, bo ani je langmao ang ani je o lai thangjak bisi rogo je nukmani, agi rogo je nukmani, agi o kwbangma borok hai khe ba kwbangma leader opposition nukha je birodhi asono tongwi nai tamo samung khlaikha. Phiyaba chini leader opposition chini Sir Animesh je o Bidhan Sabha lai thangma tini bai khe wngya hwnma just 6-7 months ago. Phiyaba o 6-7 month tono Tripura ni lukurok nukha, social media ni bisingtwi phano wngthung, dadak sidak phano wngthung je leader o opposition hwnkhe bahai wngna nang, khoroksa bomtwi wngna nang. Chwng lai thangjak 2018 ni simi 2023 jora chwng nukha chini borom gwnang agini Chief Minister Manik Sarkar no bo leader of opposition wngwi nai bo 5 bosor tonglangkha. Phiya bo bono chwng kok thaisa phano Tripura ni hamkrai ni bagwi, Tiprasarokni bagwi, hai khe Tripura joto lukurokni bagwi development hamkrai ni bagwi je kok tisa ba jekunu kaisa no oppose khai kok samani chwng Bidhan Sabha o nukya, chwng social media rogo nukya. Phiya ba chini leader of opposition chini Sir Animesh Debbarma kwbangma no nukha na norok jephuru first chwng audition thango je sitting arrangement rok twi bo kok tisamani tei kwbangma nini 10,323 ni bagwi bo kok tisakha. Tei tabuk bo hamkrai ni bagwi lai thangna swkang norok no press meet o nukha na je bo chini borom gwnang CM Tiprasa hamkrai ni bagwi mungsa samung khlaiyani amo hai bo press meet khaikha tei wai bwswk le chini Bidhan Sabha adhibeshon wngkha, waini waitham siko jora tongkho naisingdi chwng je borok agi 25-20 bosor khlai thangkha, 5-6 ma bai chwng just setup aswk laijak se hinwi mankha chwng aisuk aisuk mirok bini siko. Haiphano je agini tulanai tabuk je leader of opposition le belai kheno bo je bini khlai thano bo khlai thango baksa ba bo social media rogo focus wngya wngwi mano, phiya ba samung khlai tongo tai nwng hajing je swngmani chini je YTF hai khe sikla je wngkorok tamo khlai tong abo, abono twi chwng kok salaino tongo je chwng sikla bodol wngnai, YTF wngnai chwng chini neta rokno, hai khe ba chini MLA, MDC, EM tei LP rokno chwng tamo khlaiman, chwng party ni decision nahana thangkha to chwng phatsa khe chwng bektigoto abo chwng decision namya, chini kok salaijak tongo, chwng bahai khe develop khlaiman tei chini je sanmung kotor abono to chwng tongo no, abo to chini joto ni sakao tongo je chini permanent solution hai khe ba Greater Tipraland je alaida haste sanmung abono to tongo tongo, abono karibo chwng aboni loge loge chwng Greater Tipraland hai khe alaida haste chwng san amtwi chwng haste ni hamkrai bo naio, obviously chwng Tiprasa ni hamkrai chwng naio, Tiprasa ni bagwi se chwng khorang tisana bagwi Tipra Motha tini swnamjakmani Bubagrani bisingtwi. Haini bagwino chwng omo kunu dino chwng naiya wngya Tiprasani bagwi ba haya khe ba Tripura hasteni hamkraini bagwi chwng obviously chwng o hamkraino naisingno yapri sei tongo, chwng abono twino chwng khorang sei tongo. Tabuk agi khe amo hai je wngwi tongmani wanjwi channel rokni bisingo Tipra Motha no khe si subani nukjago. Tabuk hwnkhe Kokborok channel ni bisingo Tipra Motha ni gana ni nukhung bisingo abo hai khe yasi sujakmani nwng bahai ma tongkha nini bektigoto? Naidi, abo to yasi jephuru sujak khe to abo to khorang tisanani bagwi lukurokni khorangno media through twi nini sorkarno khorang khwnarwnani khunju twi karana bagwino to media ni samung. Obviously, norokni samung norok je borok media hwnkha hwnkhe electronic media wngthung, press media wngthung, borok to somajni choturtho stombo hwnjago. Norokni nischoi norokni khlaithai, norokni sathai tongo, obviously gosina horo je norok swngwi mano, sai mano. Phiyaba chini bisingtwi chwng je khlaina nangmani abono chwng khlai tongo. Keboni mokolo chajagwi mano, keboni mokolo chajagwi mano, je yasi kong bo to somai baksa ya, haini bagwi nai keboni mokolo je chwng samung khlaimani tongmani abo tabuk chaya khe nukjagwi mano. Phiyaba ang omono sana muchungo norokni media ni bisingtwi chini Tiprasa ni bagwi koktwma kaham, hai khe khobor kaham rok tai bisi dwgwlak, chwng mungsa mungsa manwi thang tongo chini kendra haphangni bisingtwi. Chini Bubagrani chaitokmung tabuk bo choyawi bo salbrumno chaitogwi tongo je dakti dodoro chini Tiprasani hamkraini bagwi je chini permanent solution hai khe ba Tiprasani yoksongni bagwi mungsa swk tubui phai mano dakti dodoro hwnwi bini Bubagrani chaitokmung abo.